Алтай аймааның ӱлгӱлерін пӱӱнгі кӱнде Хойбал аалның паза Ағбан городтың хырығларында парчатхан пӱдіріглер тың сағыссыратчалар. Мында чоох парча Хойбал аал хыриндағы суға кірчеткен чирлердеңер. Алтай акционерлер пірігізі полғанда, пу ачыхтарда мал хадарылҷаң паза от салылҷаң. Соонаң ол сайылып, пайларын, тоғысчыларын ӱлепскен. Анзылары тізең, чирлерін идінҷектерге садыбысханнар. Хайзылары пӱӱнгі кӱнде чирлерні тура пӱдірҷең 300 орынға пӧліп, алынҷа кізілерге садып пастабыстылар. Сах андох хуруғ чазыда наа туралар турыбысханнар. Че 2014 чылдағы чайых соонаң аймахтағы ӱлгӱлерні мындағ тиліс тың на ӧріндірбинче. Ол туста тасчатхан Ағбан суғны федеральный чолла тохтадыбысхан. Турча тың на аразына суғ 5 метрге кӧдіріл килген. Туралар пӱдірерге пӧлілген чирнің 200 азыра орны сах ол суғның чолында турча, пасхазы тӧңнерде. Аннаңар даа наа чирлерні ниик пазын садызып алған кізілер чігленістең аал чӧбінзер паза аймах ӱлгӱлерінзер айланчалар. Олары тізең, чон хайдағ хорғысха кірчеткенін чарыдарға кӱстенчелер. Уламох 12 кізее тура пӱдірінерге чарадығ пирбин салғаннар. Че чирні садызып алған чон чарғы пастыра чарадығ алып алча. Мындағ киректі орындағы ӱлгӱлер суға кірчеткен чирлерде пӱдірінчеткеннерге алынҷа айланыс итчелер. Хыйал пол парза, прай ӱрек оларға ла артылар. Ағаа хоза пу сурығны республика синіне сығарып, тиксіп ӧгерге харасчалар. Сағамғы туста мындағ хорғыстығ орыннарны кӧзітчеткен ӱнетін карта тимнелче. Олох туста хазна законы пір саринаң идінҷектернің сарин алып, пасха саринаң арачылығ сурығлары пӧгілбинде, мындағ орыннарда пӱдіріг апарбазынаңар чоохтапча. Чарлығ тулғорларны кемнің ахчазына пӱдірердеңер ідӧк чарытпинча. Пу оңдайда Алтай аймааның ӱлгӱлеріне Хойбал аалның паза Орбита дача пірігізінің хырығларында парчатхан таластығ сурығны кӱн ӱзӱриине ле сығарары халча.